pekne za vás. Kako sa zovete? Ja sa zovem Maria, Melisa, Angela. Šta ćete nam vi večeras prikazati? Prikazat ćemo vam jednu nemačku pesmu. A čija je ta pesma? Moja, ali sam naučila i moje dve drugarice da bi je zajedno pokazala živi. A u čemu je vaš talenat? Naš talenat je u tome što pevamo pesme na nemačkom, a nikad nismo učili nemački jezik. Onda prikažite nam taj talenat. Ali zahat va meine Welt grau, wie ein langweiligen Tag. Ali zahat fehlt ein Teil von mir, ich wusste noch nicht, was es war. Ali zahat war ich wie verloren, in einer endlos dunklen Nacht. Ich sah zu den Sternen hoch, suchte, was mich wirklich macht. Doch dann warst du da und jetzt ist alles neu. Nicht es, wie es mal war, wie die beleuchtet, wenn ich dich sehe, wie alles leuchtet, die Welt bleibt stehen. Ich leuchte, seit du da bist, es leuchtet, was um mich ist, wie hab ich das nur vermisst. Komm, nimm meine Hand, wir singen zusammen und sehen, wie die Welt leuchtet. All die Zeit war alles für mich cool, wie in einem Wintertag. Manchmal war es richtig stark, wusste nicht, worauf es lag. All die Zeit kreist ich um meine Bahn, wie ein Stern weit im Nahen. Ich wusste nicht von deiner Welt, wie durch mir im Dunkeln war. Wie die beleuchtet, wenn ich dich seh. Wie alles leuchtet, die Welt bleibt stehen. Ich leuchte, seit du da bist, es leuchtet, was für mich ist. Wie hab ich das nur vermisst? Komm, nimm meine Hand, wir singen zusammen und sehen. Ai, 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 ai. Ich leuchte, seit du da bist, es leuchtet, was für mich ist. Wie hab ich das nur vermisst? Komm, nimm meine Hand, wir singen zusammen und sehen. Wie die Welt leuchtet. Sa nama, zato mene dobijate jedno veliko da. Emina Jaković. Kao prvo sve tri lepo pevate. I samo da vas pitam, da li ste vas dve sestre zato što ličite jedno na drugu? Mi jesmo sestri, ličimo jedno na drugu. Pa onda mene jedno veliko da. I Anica Dobra. S obzirom da mi je majka rođena u Nemačkoj, ja odlično znam nemački jezik. I pesma vam je inače fantastična. Ja da se ja šengezum, zato od mene jedno veliko da. Prošli ste sa tri da. A sad će nam na scenu izaći Pit Band. Ja imam talenac. Imam nekoliko pitanja za vas. Kako se zovete? Ja sam Miljan. Ja sam Mihajlo. Šta ćete nam vi večeras prikazati? I tako da ćemo jedan deo navijačke pesme i beatbox. A kako se ta navijačka pesma zove? Pesma se zove Igra i pobedi. Onda igrajte i pobedite. Igra i pobedi, ponosno se vrati, donesi kući zlato što se zlati. Srbija čeka da dođeš iz daleka, da naša zemlja bude opet prvak sveta. Igra i pobedi, ponosno se vrati, donesi kući zlato što se zlati. Srbija čeka da dođeš iz daleka, da naša zemlja bude opet prvak sveta. Mm-hmm.
se vrati, donesi kući zlato što se zlati. Srbija čeka da dođeš iza leka, da naša zemlja bude opet prva sveta. Igraj i pobedi, ponosno se vrati, donesi kući zlato što se zlati. Srbija čeka da dođeš iza leka, da naša zemlja bude opet prva sveta. Igraj i pobedi, ponosno se vrati, donesi kući zlato što se zlati. Srbija čeka da dođeš iza leka, da naša zemlja bude opet prva sveta. Ovaj nastup je bio fantastičan. Da li tako misle žiri? Ivan Tasovac. Šta reći posle ovakvog nastupa? Ne zna se ko je u igranju od vas dvojice. Mislim da naslov pesme upravo govori o vama. Igrali ste i što se mene tiče pobedili ste. Zato od mene jedno veliko da. Emile Jahović. Slušajte, momci, ovo je bilo super. Ja stvarno nemam šta da kažem. Sve ste digli na noge, ali ja moram da vam dam ne. Šalim se, od mene jedno veliko da. Anica, dobro. Lepo ste repovali, lepo ste boksovali, lepa navijačka pesma. I ja nemam reći. Oduvali ste binu. Od mene jedno veliko da. Obe ekipe idu u super finale. Ostanite sa nama, ostanite sa nama još. Doviđenja. Doviđenja. Yeah.